Маршалла ду шуьга, лараме телехьовсархой, герга хуьлда шайн телеэкранашна тхан юха а цхьаьна туьйхи «Анайисташ» цӀе йолчу программо. Тахана къамелехь дакъалоцуш ву филологин Ӏилманийн доктор, профессор, Нохчийн меттан институтан директор, вайн массарна а вевзаш, вай лоруш волу Авхадов Муса. Муса, марша вогӀийла. Дела маршалла хуьлда. Баркалла оха кхайкхачу хан карийна программе дакъалаца варна. Дела реза хуьлда шуна кхайкхарна. ДӀадаханчу шеран чаккхенехь вай Соьлжа-ГӀалахь дӀаяьхьира нохчийн меттан, литературан хьехархойн съезд. Баккъалла, иштта гулам дуьххьара хилла бара-кх, Муса, вай республикехь. Хууш ма-хиллара, и мотт, и къам хилар коьрта билгало ю-кх. Вай республикехь нохчийн мотт кхиорна тӀехьажийна деш дуккха а дика гӀуллакхаш ду-кх, иза вайн массарна а бӀаьрла гуш дерг ду-кх. И гулам вовшахтохаран коьрта Ӏалашо хӀун яра? И гулам оха бӀаьста министрца барт бина, иштта йийр ю вай аьлла лерина яра иза. И хӀун дара хьуна аьлча, уггар коьрта цуьнан Ӏалашо, делахь нохчийн мотт хӀокху заманчохь кхидолу меттанаш санна, цуьнан тӀегӀа, дарж лакхадолуш ду. Вайн республикехь оьрсийн мотт санна, пачхьалкхан мотт бу нохчийн мотт. ТӀаккха Ӏедало лакхарчу вайн мехкадас а оцу гӀуллакхана тӀе хазне санна боккха тидам бохуьйтуш бу. Цуьнан гӀуллакх вай дӀа иштта тесна дита йиш яц, кхин а гӀоле хин йолу агӀо, и мотт кхин а дика дӀа шарлон болу агӀо, наха тӀелоцу болу агӀо муха хир яра те, оцунна ойла а йийр ю вай цхьаьний дага а довлуш. ТӀаккха нохчийн мотт хьоьхуш вайн республикехь 1500 хьехархо ву. Делахь ма боккха ницкъ бу, и цхьаьний вовшах а кхетта, иштта вовшашна юьхь-дуьхьал а хьовсна, вай деш дерг кхидӀа а муха до вай аьлла дага а довлуш, иштта ваьш дуккха а дуй ган а гуш, ваьшна а гойтуш, нахана а гойтуш, иштта и дийр дара вай, ойла а йийр яра вай, кхидӀа а муха хӀун дан деза те вай аьлла, и Ӏалашо йолуш иштта вовшахтоьхнера-кх оха и съезд. Муса, суна хаьа, цу съездехь тӀеэцна резолюци ю-кх. Цхьа жима и йовзийта? И резолюци тӀаьхьа и съезд чекхъяьллачул тӀаьхьа дӀайолчу ханна вай керла кхидӀа дан дезаш дерг хӀун ду те аьлла, оцу нохчийн маттах долу хьал декъа цӀена оцу цхьана ишколана тӀе а диллина Ӏан йиш яц вай. Цу юкъахь а берийн бошмаш а ю, цу юкъахь а леррина дешар а ду цигахь, специальный, профессиональный олу цунах, дешар, колледжаш ю, вузаш ю, университеташ ю. Цигахь дан дезаш дерг хӀун ду? ТӀаккха цигахь а цунна тидам бича, тӀаккха а дац и дӀадоьрзуш. Ша волу нохчи а ву оцу юкъахь, и нохчийн мотт бийца безаш берг. А иза Ӏедалехула нагахь санна вай ойла еш хилча, ша йолу министерство уггар хьалха дешара, Ӏилмана а министерство ю, культуран министерство ю, къаьмнийн политикин министерство ю, шуьйра хаамаш цу юкъа богӀуш бу. ТӀаккха телевиденехь, газеташкахь хӀора денна бекаш, хезаш нохчийн мотт ца хилча, и вайна ма-хетта хьал хир дац цуьнан аьлла. Иштта царна а тӀехь вай хӀун дича гӀоле хир дара те аьлла, уьш цигахь болуш бара оцу съездехь, министр веана вара, яздархойн союзан куьйгалхо Ӏаламат цига веана вара, шим и министрш болуш, иштта дӀаяьхьна ю иза, массарна а ша-ша дича, кхидӀа йолчу заманчохь хӀара вай дан деза-кх аьлла, и коьрта билгалдаккхар и дара тхуна цигахь. ХӀинца ас и йоьшуш суна тайнарг хӀун дара цигахь, Муса? Вай хӀора школа чекхйоккхуш, чекхволуш ву-кх, тӀаккха арахецархой хуьлу церах, тӀаккха абитуриенташ хуьлу-кх церах. ХӀинца школехь, масала, нохчийн пачхьалкхан хьехархойн университет хилла, циге вогӀуш нохчийн мотт, литература Ӏама лууш хуьлу-кх цхьаверг. ТӀаккха школехь дика хаарш хуьлу цуьнан, цигахь цуьнан хилла кхиамаш дӀалур болуш бу-кх. И вузаш вайна уьш федеральный вузаш ю уьш. Церан учредительш олу-кх вай, уьш кхоьллина берш, уьш федеральный центрехь, то есть Москвахь йолу лакхарчу дешара, Ӏилман, просвещения министерство, царна, церан кара богӀуш бу уьш. ТӀаккха царна дуккха а долу хӀума, бакъонаш, абитуриенташ тӀеэцар, иза важа цара хьайоуьйту царна, условиш олу вай царах, тайп-тайпана, хӀокху тайпана берш иштта хьаэца. Вай цундела царна дехар дар тӀедиллар-кх, и оцу нохчийн меттан декъехь, и школехь болчу хенахь олимпиадаш йолуш, конкурсаш йолуш, кхин тайп-тайпана къовсамаш болуш, цигахь шаьш дика гайтина болу дешархой, вузе, университете деша богӀучу хенахь, оцу ишколехь цара динарг дӀаларахьара церан, уьш дӀаоьцуш царна гӀоле хилийтахьара, царна аьтту бахьара аьлла, иза аьлла-кх вай цаьрга, Дала мукъалахь, цунах гӀуллакх хир ду аьлла, дог тешна ду-кх вай. Дала мукъалахь, теша лаьа-кх цара шу лаам кхочушбийр бу. Вай тахана дукха дуьйцу-кх берийн бошмашкахь бераш буьйцуш мотт кхиорах лаьцна, Муса. Оцу хьокъехь хӀун хийцамаш хир бу, хӀун тӀедахкарш хир ду? Макка, делахь, и мел чӀогӀа доккха маьӀна долуш хӀума ду алахь, и бер жима долчу хенахь, и цо и шен мотт буй, и хьалацар а, и шен мотт цо Ӏамабар а. И Ӏилмано хьалха олуш дара иза, и 7-8 шо кхачале беро шен мотт хьа ца лаьцнехь, цул тӀаьхьа цо и Ӏамийча а цхьа шолгӀа мотт санна буьйцу цо и, то есть шера ца буьйцу цо и, ойла а ца йо цо шен матта тӀехь олий. ХӀинца оцу Ӏилмано 5 шо боху-кх, кхин а жима долчу хенахь хьалаьцна хила беза боху-кх, оцу беро цунна Ӏемина хила беза боху и шен мотт. Оцу бераша хьалоцуш болу и шен мотт, нохчийн мотт, иза дуккха хӀуманах дозуш ду. Иза хӀинца вайна ма-хаъара, оьрсийн маттахь глобализация, урбанизация, дуккха кхин терминаш ю оцу юкъа ялош. И оха дерриг дуьнен тӀехь изза хьал ду, и бахьана долуш, оцунна хьесап дина, и шайн ненан меттанаш тӀера бераш дӀадовлуш ду, тӀаккха оцу дайша-наноша оцу берашна дӀакховдош болу шен мотт дӀахаьддачул тӀаьхьа тӀаккха дӀабала новкъа богӀуш бу и мотт бохуш, Ӏилманехь иштта хьесап ду. ХӀокху дерриг дуьнен тӀехь оцу агӀонна терго а йина, хӀара 10 шо ду, 2022-й, 34-й, 10 шо дуьненан юкъарчу барамехь ненан меттанийн шераш ду. Оцу балхана коьртехь вайн пачхьалкх ю хьайогӀуш. Уггар хьалха Российский Федерацино и инициатива олу цунах, и дӀадолор юкъадаккхар бахьана долуш дан деза вай аьлла, иштта тӀелаьцна ду и дуьненан юкъарчу ЮНЕСКО комитето, ООНовский комитет ю иза. Иштта цара хьадохьуш ду и, вайн пачхьалкхехь оцу декъехь деш дукха хӀума ду. Амма и бераш, телефонаш ю церан, интернет ю церан, телевизор чохь хезаш берг, дукхах берг оьрсийн мотт, кхин мотт, кхин меттанаш ду. Ну, ша болу мотт бохучохь канал хьалаьцча, цу чохь доцуш хӀума дац. Цундела и Ӏаьрбийн мотт беза вайна, английский мотт, уггар чӀогӀа оьрсийн мотт, цул хьалха шен къоман мотт бу. Нагахь санна и мотт беро хьалоцуш бацахь, тӀаккха цхьа зама ма еллинехь, лахло-кх и, бийцар лагӀло-кх цуьнан. Цундела оха цигахь деш хӀун ду аьлча, и берийн бошмаш уггар хьалха уьш юьхьарлаьцна-кх оха хӀинца. ХӀинца дешаран система мел боккха Ӏаткъам бу хьуна оцу нохчийн маттана аьлча, масала, вайн ишколашкахь 300 000 стаг ву доьшуш, дешархо ишколашкахь 300 000 ву. ТӀаккха берийн бошмашкахь лаххара а 100 000 бер ду. Пачхьалкхан бошмашкахь 100 000 герга ду уьш, тӀаккха частный ю олуш йолу нехан долахь еш цигахь ду и бераш. То есть, а кхечу тайпана вузашкахь, ссузашкахь аьлча, цхьа 50 000 студент цигахь ву. То есть оцу дешаран системо и мотт Ӏамабаррий, талларрий, и бийцаррий, и алсам даьккхича а, тӀаккха а чӀогӀа меттиг чӀагӀло цуьнан. Цул сов и нохчийн мотт хьоьхуш вайн ишколашкахь 1000, 5000 хьехархо ву. Хаза нехан санна доккха эскар ду-кх и кхечу тайпана. Доккха терахь ду-кх. Ду. Цундела оцу уггар хьалха дешаран системе цунна тӀе хьовсуш ду тхо, шолгӀа хӀинца и бераш бохуш долу хӀума, и цуьнан барам дӀа а лоруш, цигахь долу хьал вай нагахь санна меттах ца даьккхича, кхидӀа дерг дика дӀагӀур дац аьлла, и цхьа агӀо ю, шолгӀа агӀо, оцу ишколашкахь, берийн бошмашкахь и нохчийн мотт хьоьхуш берш, кечбеш йолу меттигаш ю, цигахь уьш муха кечбо те цара, беш болу болх муха бу те, царна оьшуш дерг хӀун ду те, вай дан дезаш дерг хӀун ду те бохуш, оцунна ойла йо оха. ХӀинца оха оцу нохчийн меттан институтехь хӀун де аьлла, хӀинца керла шо тӀе а деа, оха цигахь цхьа центр олу-кх цунах, оцу берийн бошмашкахь, юьхьанцарчу классашкахь, начальная школа, дошкольное образование, царна леррина цу тӀехь болх байта центр кхоьллина оха цигахь. Царна тӀе и Ӏалашо а хӀоттийна оха царна хьалха, и дерриге талла а толлуш, программаш кечъяйтина оха царна хьалха. ТӀаккха и программаш юкъаяхар оцу деша берийн бошмийн системе цаьрца гергарло а тесна, цаьрца юкъаметтиг дӀатесна оха. Дала мукъалахь, цхьаьний и болх меттах бер болуш бу, цул сов хӀинца Ӏедало бохучу кепара 40% хан берийн бошмашкахь йоккхуш йолу ах герга ю-кх иза. Иза оцу шен маттана дӀаерзо йиш йолуш, оцу тӀе даьлла ду вайн гӀуллакх, йоккха хан ю и, Дала мукъалахь, оцунах гӀуллакх хиларе сатуьйсу-кх оха махка иштта. Дала мукъалахь, цунах гӀуллакх хир ду-кх, теша лаьа. ХӀинца цхьаболчара билгалдоккху, Муса, вайн хӀинца къаьстина и школе дахаза долу бераш эр ду-кх вай, берийн бошмашкахь деш гӀуллакх уьш, тӀаккха юьхьанцара классашкахь долчу берашна леррина исбаьхьаллин говзарш яц олу-кх язъеш, царна леррина еша, ахь лехча хир ма ю уьш делахь, кӀеззиг хир ю уьш, Муса, ем ю, цу хьокъехь хӀун тӀедахкаш ду шу? Делахь, Макка, мел дика боху хьуна аьлча, оха оцу школехь буьйцуш долчу берашна царна учебникаш язйо, Ӏаматаш олу-кх вай царах. И учебникаш оха язъечу хенахь къаьстина оцу хьалхара классаш ю, хьалха, шолгӀа, кхозлагӀа, йоьалгӀа классаш. Оцарна оцу учебникаш тӀе царна берана шен хене хьаьжжина хьалаца, цунна самукъане долуш, туьйра хуьлу я дийцар хуьлу, и санна долу хӀума тхо лахдоьлча, хала карадо, чӀогӀа кӀезиг ду и. Цундела и яздархойн союз, иза цаьрца бертахь ду тхо болх беш, чӀогӀа Ӏаламадар, чӀогӀа оцу балхана тӀебирзина, Дала мукъалахь, накъосталла дан гӀерташ бу уьш. Царна тӀе оцу берашна язъеш йолу и туьйранаш а, тӀаккха дийцарш а, царна оьшуш йолу йозанан продукци ю, иза алсам яккхахьара аьлла, цаьрга дехар а дина, оцу резолюци тӀехь царна тӀе а диллина, цара шаьш шайн ницкъ кхочуш дерг дийр ду аьлла, тӀе а лаьцна, Дала мукъалахь, и агӀо а цкъачунна вайна ма-хетта яц, вай делахь толур ю аьлла хета суна. Кхузахь ала мегар дара, аса къоначу дайшка а, наношка а дехар дан мегар дара, вайн республикехь арадолуш нохчийн маттахь берашна леррина стел а журнал ду-кх, Муса. Цу тӀехь дуккха а дийцарш ду, говзарш ю, байташ ю. Лехча карор яра аьлла боху аса. Делахь, Макка, хӀинца суна дукха дукха хӀума гина, хӀунда аьлча хан йолу дела боху аса, ган хан ю-кх сан хӀинца. Хьалха оха доьшучу хенахь и цхьа учебник яра, оцу тӀехь хӀинца Казахстанера, со Казахстанехь вахана Алматахь ишколе, цигара тхо цӀа даьхкина, юьртахь со ишколе кхузахь дешар кхидӀа деша дӀахӀоьттича, и нохчийн меттан киншка дуьххьара сайна гича, оцу тӀехь нохчийн цӀераш гича, делахь ма чӀогӀа тамашийна, ма инзаре, ма чӀогӀа самукъане хетара суна. ХӀетахь и халла и цхьа киншка яра. ТӀаккха университетехь доьшуш долчу хенахь цхьа учебник яра нохчийн маттана, Тимаев Вахас язйина, Дала декъал войла иза. И цхьа учебник, а кхин йолу хӀинца со болх бан волавелла, Ӏаламат дукха хан ю оцу университетехь, газеташ лоьхуш, исбаьхьаллин произведенеш лоьхуш, цу тӀера масал лоьхуш, студентана дӀахьеха хьо ваха везаш хилча, хьуна мегаш долу масал, и лоьхуш къахьоьгура оха, Макка, хӀинца йоцуш хӀума ян яц. Оцуьнга хьаьжча боху аса, аса-м хӀокху тӀехь вай совца деза аьлла ца боху. ХӀетахьлерчуьнга хьаьжча, масийтта тайпана учебникаш ю вай, методичкаш ю вай, произведенеш ю вай, дукха хӀума ду хӀинца, оцунах пайда а оьцуш, и болх бичхьана, наха болх беш волчо и хьанал бан беза аьлла хета-кх суна. Нагахь санна, хӀара-м дош дацара, хӀара-м хала дара суна бохуш волуш верг оцу ишколехь Ӏен ца везара-кх, и болх шена ца бича ша ца мега, ша и бийр бара, Делан дуьхьа а бийр бара, нехан дуьхьа а бийр бара, и хьанал дара, и Далла хьалха сийлахь дара и, хӀунда аьлча и мотт Делера хьабогӀуш ма бу и. Оцу Дала белла бу и хӀора къоман шена-шена. И мотт ларбеш волу стаг Далла хьалха сийлахь ца хила йиш яц и. ТӀаккха цул сов вай цхьацца бехк ма билла ала лаьара суна, хӀинца вайга ладугӀуш нах хир бу аьлла хета суна. О, леш дохку вай, нохчийн мотт дӀаболуш болу, о, къаьхьа де ду хӀара, ца го шуна хӀара бохуш нах хуьлу. Делахь, хӀинца санна нохчийн мотт Ӏамо а, бийца а, талла а паргӀато йолуш зама цкъа а, цкъа суна гина а, я киншки тӀе яздина суна хезна а яц-кх, Макка. И уггар лакхарчу Ӏедалера дуьйна дӀа кхузахь дерг ма иштта гуш дара, Ӏамабе, бийца, талла, язъе бохуш лаьтташ ду-кх хӀара хьал. Вайшна ницкъ кхочург вай деш ду, И ЮНЕСКО атлас схьа а лоций, ЮНЕСКОс и аьлла, вай леш ду аьлла, дац, Дала мукъалахь дац. Хьажа, 400, 500 эзар герга стаг доьшуш ву вай, уьш массо а оцу дешарехь нохчийн маттаца юкъаметтиг йолуш бу. 1500 хьехархо ву вай нохчийн мотт хьоьхуш ишколашкахь волуш. Аса берийн бошмашкахь болу воспитательш а ца буьйцу. Цул сов вузаш ю вай, Ӏилманчаш бу вай, яздархойн союз ю вай, газеташ ду вай арадовлуш, телевиденехь буьйцуш бу вай нохчийн мотт. Кхин хӀумма а ца хилча, нохчийн мотт дӀаболуш бу бохуш, нах охьа а ховшийна, и бохуш Ӏийча, тӀаккха а бер бац и дӀа нохчийн маттах цара баьхчахьана. 1000, 5000 маьждиг ду вайн республикехь. Цигахь буьйцуш берг нохчийн мотт ма бу. ХӀора денна дуьне дуккхара тезеташ ду вайн лаьтташ, оцу тезетахь буьйцуш берг нохчийн мотт ма бу. ХӀунда бу хӀара дӀаболуш? И ЮНЕСКО атлас, ЮНЕСКО аьлла бохуш дерг а вай хьан тӀе а лаьцна, и ду хьалха даьккхина. Долуш долу хьаллий, вешан дан йиш ерг, и дац вай дуьйцуш дерг. Вайга и ма бийца, дӀабаккха бохуш, хӀокху дуккхачу дуьнен тӀехь цхьа стаг, цхьа хьаькам вац тахана. Делахь, Дала мукъалахь, и дӀа а бер ма бац. И мотт дӀабалар цхьа дика Дала адамашна тӀе а диллина, Ӏад дитина а ма дац, и Делера хьадогӀуш ма ду, Дала а Ӏалашбийр ма бу. И мотт а, къам а вай-м олу, я вай хьахадира иза, мотт дӀабаьлча къам дӀа ма долу бохуш дерг. Иштта нисса юханехьа хета суна и маттахь. И къам дӀадала доьлча болу и мотт дӀа. Хьалха мотт дӀа а болий, ца долу и къам дӀа, и бахьана долуш ца долу и. ХӀинца кхечу тайпана Ӏилмано хӀун боху аьлча, даар-малар. ХӀинца вай, хингал, чӀепалг олу, бехкам бела ас яларна, хингал, чӀепалг олу вай, сискал, берам олу вай, там жижигалнаш олу. Вай къоман даар ду и дуй, и даар вай мел ду, и вай вешан мел лору, цхьа агӀо ю хьуна, яхар я ялор. Вай совет пачхьалкхехь дехаш долчу хенахь уггар лахара, хӀинца цара эделла захалонаш дуй, смешанные браки, уггар лахара процент яра вайн. То есть вай цӀий кхечаьрца ийлуш дацара цу заманчохь. И цхьаболчу наха цунна тидам беш бара, Ӏедало беш бара оцунна. Вукху агӀор валар-висар, ритуал олу цунах. Вешан Ӏедалехь, бусалба Ӏедалехь, нохчийн Ӏедалехь вуй дӀаверзуш волу стаг, цигахь буьйцуш берг, цхьана стага цигахь гӀазкхийн мотт буьйцуш лелош хӀума дац и. И ду цигахь коьртаниг, уггар коьртаниг, Ӏилмано лоруш дерг и ду, Дала вайна хьадилларг и ду. Важа дерг хуьлуш делахь, вай вешан бехкенний бен, цхьа хӀума дац кхузахь. Вай нагахь санна доьзалехь зудчо хӀусамнанас буьйцуш болу оьрсийн мотт, шен берана шен мотт ца хиъча, оьрсийн дош цунна дика хиъча, и хаза а хеташ, цо и буьйцуш хилча, ас хӀинца сайга хаьттича, ненан мотт бохург дӀа а даьккхина, ден мотт хила беза хӀара эр дара-кх цуьнга, хӀунда аьлча оцу хӀусамдас, хьажал зуда, хӀокху чохь Ӏа лаьа хьуна, оцу берашна нохчийн мотт хаа беза-кх, шен мотт хаа беза царна, царна оьрсийн мотт Ӏамабе, Ӏаьрбийн мотт Ӏамабе, ингалс мотт Ӏамабе, но уггар хьалха шен мотт Ӏамабел, ахь цаьрца буьйцуш берг нохчийн мотт хила беза хьуна ала декхар ду аьлла хета-кх суна стага, хӀусамдас. Бехк ма билла, оцу хӀусамнана тӀаьхьа а хӀоьттина, и лелаш вац нагахь санна. А вуьшта, нохчийн меттан хьал, Дала мукъалахь, толуш ду, хӀокху дерриг дуьненна дерриг юха а и интернетий, цу чохь дерриге, и ду берашна телефоний. Цундела оцунна дуьхьало хир яра вай вешан яхь, юьхь, вай сий, нохчийн оьздангалла, нохчийн гӀиллакх, нохчийн турпалхой, нохчийн турпалан истори, вай и хьалха а йоккхуш, оцунна мах хадо, оцунна ойла и бер вай Ӏамош хилча, цо и Дала мукъалахь дӀахоьцур бацара аьлла хета суна. Муса, суна хала-м ду ахь аьллачун тӀе цхьаъ тоха, делахь ас билгалдоккхур дара-кх, хӀинца и вай нохчийн къам цӀера даьккхинчу хенахь, деха 13 шо ду-кх и. ХӀара вайн мохк цхьанхьа ца бахана, ша болччохь леттина-кх хӀара, кхин къаьмнаш далийна кхузахь, дехаш хилла. Кхузахь буьйцуш нохчийн мотт ца хилла-кх. ТӀаккха ахь билгал ма-даккхара, и къам ма ду и мотт буьйцуш берг, и ца балойтуш дерг. Вайх хӀоранна кхетам хила беза-кх. Вай ца бийца, цхьамма а буьйцур ма бац и, Муса. Нохчийн маттахь къахьоьгуш болу яздархой, журналисташ, хьехархой, нохчийн мотт бу-кх хӀинца тхан белхан мотт эр ду-кх лелош берг. ТӀаккха цхьаболчу дайшна, наношна моьтту, оцу хьехархоша Ӏамо безаш бу шайн бераш нохчийн мотт школе бахча. Ахьа ма-аллара, и шен доьзалехь дуьйна дӀа бийца безаш ма бай и нохчийн мотт. ХӀинца цу хьокъехь нохчийн меттан институт, хьо куьйгаллехь волу, цо дӀахьош берг боккха болх бу-кх. ХӀинца хьалхо вайн хиллачу программе, Муса, и 10 том словарь яра-кх араяьлла йолу, нохчийн маттан керла араяьлла ю иза. И цхьана дошаме ерзийна. ХӀинца массо а дош цу тӀехь долуш ду-кх, керла юкъадаьлларг, хьалха хилларш, Муса. И мел хилам бу, цкъа а нохчийн маттахь хилла хӀума дац-кх и. И цхьаъ яра-кх вайн дошам Мациева араяьлла, 1961-гӀчу шарахь. ХӀинца и ю вайн. Оцу хьокъехь и деш дукха хӀума ду-кх, пачхьалкхан тӀегӀанера дуьйна дӀа билгалдаккха деза кхузахь. Муса, хьуна хӀун аьлла хета, кху заманан технологеш гӀо дой мотт кхиорехь? Делахь, гӀо а ма до цара, хӀинца ахь и дошамаш аьлла, и хьахийча ала лаьа суна, вай хӀокху республикехь цӀера даьхна а лелла вай. ЦӀера дахар, хӀинца ахь дика элира хьуна иза, вай цӀера даьхначу хенахь цигахь вай муха Ӏийна, вай цига дӀа муха тардина аьлча, и Казахстанний, Киргизий боккха мохк бу и. ЧӀогӀа цигахь цхьа район вай республики чул алсам латтанаш долуш цхьа район, вай цига дӀа муха тардина хилла хьуна аьлча, 19 области, 190 районе дӀасакхийсина хилла-кх вай, даржийна, вовшашца юкъаметтиг дӀахадийта, мотт бицбалийта, шен къам хӀун ду бохург дӀадаккха аьлла, Дала лардина вай цигахь и бахьана долуш, вовшашца марзо а йисина вай, гергарло а дисина вай, вовшашна тӀекхача лууш, тӀе а гӀиртина вай цигахь, и мотт бисина вай, хӀунда аьлча цӀий ду вай нохчийн. И мотт дешнаш хийцадала тарлуш ду. Уьш оьрсийн матте, нохчийн матте хӀора дийнахь дуккха хьа а догӀу, дӀа а доьлху уьш. Амма цӀий ду, къоман цӀий дуй, и хийца, иштта ца хийцало, и ДНК бохуш дерг дуй, и Ӏилманчаш, генетикашна дика хаьа и хӀума. Цундела оцу цӀий тӀе доьгӀна, и шен мотт атта дӀахецалуш бац и, дӀаболуш бац и. И мотт по наследству, гӀазкхаша ма-аллара, Ӏилмано ма-аллара, хьалуш бац и мотт. Делахь а, и адам кхоллар, цуьнан дегӀ, физиологи, анатоми кхоллар, иза наследственный бахьана долуш ду, иза дегара, ненера хьадогӀуш ду доьзална. И къамел деш йолу речевой аппарат олу цунах. И ю-кх вайн анатоми царний вайн дайша-наноша вешан маттана кечйина, Дала хьайолуьйтуш ю-кх вайна иза. ХӀунда аьлча жима долу бер, цхьа а мотт хааза долу нохчийн бер, кхечу къоман бер, нохчийн мотт бийца доладелча, оцу нохчийн дех-ненах хьадаьлла долчу беро и атта буьйцур бу, атта Ӏемар бу, хӀунда аьлча и кийча ду оцу гӀуллакхана. Технологиш, и словарьш оха еш, и дошамаш ечу хенахь, хьалха заман чохь уьш ма яра еш хилча, тхуна цигахь цхьа 10 шо, 20 шо хан езар яра. Куьйга яздеш, печатный машинки тӀехь зорба а тухуш. И технологиш шен цунах хаа, эца ма беззара, пайда эца хууш хилча, чӀогӀа дика хӀумнаш ю уьш. Оцу декъехь хӀинца и урок еш верг а, тӀаккха и урокан яла кечам беш волу хьехархо а, Ӏилманча а, цо цунах чӀогӀа пайда оьцу, бераша а оьцу цунах. Цундела оха хӀун деш ду цигахь? ХӀинца киншка хьа а эцна, цу тӀехь Ӏан йиш яц, масала, шен цӀахь ца хилча, цхьана доьшучу меттехь ца хилча, бера а яц, воккхачунна а яц. Телефонаш чу яьхна оха, словарь телефон чу яьккхина ю, электронный ю иза, абат электронный ю. 11-гӀчу класс тӀекхаччалца нохчийн мотт хьехар, и Ӏамор материалаш олу-кх вай, дидактический материалаш, уьш нохчийн маттахь чу яьхна ю, хьо машена тӀехь воьдуш велахь, автобус тӀехь воьдуш велахь, чу хьажа йиш йолуш. Цундела и аьтто бу оха беш берг. ХӀинца цу юкъа йолу хьалха цкъа а хилла дацара хьуна, и 10 том йира вай, и дошам, нохчийн меттан дошам. Цунах цу тӀернаш вовшахтухуш, кхечу тайпана и дешнаш дӀа а нисдеш, оццул аьлла дукха лах ца беш, барам цхьана томехь ерг арахийцара вай. Тохка, хӀинца-м лурчу хуьлу, и 24-гӀчу шарахь хӀокху пачхьалкхехь уггар тоьлла Ӏилман проект ю хӀара аьлла, со дӀакхайкхина дӀа а вигина оцу институтан, аша йина йолу хӀара бахьана долуш хӀара диплом ло шуна аьлла, пачхьалкхо билгал а даьхна, цкъа даьхкина тхо хьа. Цул сов нохчийн меттан ишкола учебникаш тохка хьалхарчу октябрехь дара и, дӀа а кхайкхина, ХӀокху пачхьалкхехь уггар тоьлланаш шун киншкаш ю, ишколан аша яздина йолу аьлла, правительство председатель волчу Мишустин Михаил Владимирович, цо преми а елла, совгӀат а делла, хӀокху дерриг дуьненна дӀа а гайтина, иштта а даьхкина вай цкъа цигара. Аса-м и вай дина ала гӀерташ ца боху, оццул ларам бу-кх федеральни Ӏедалан, хӀора къомо шен-шен къоман деш долу гӀуллакх ду, цундела цигара дуьйна а вай де бохуш дерг вай ца дича, вайна эхь ду аьлла хета суна, вайн ледарло ю-кх и нагахь санна вай ца дахь. Уггаре коьртаниг кхоьллина оццул хьелаш хилча. Делахь ду-кх, ша долу хьал ду-кх хӀинца. Кхаа шерашкахь маца гергарло долуш, и Ӏамош, и товш схьавогӀуш ву хьо. Хьан хан кӀеззиг хуьлу, хьайна цхьа лууш дерг дан. Делахь и хан хьайна цхьа жимма билгалъяьлча, ахь йоьшуш йолу произведенеш муьлхачу авторийн ю, хержнарш хьан? Делахь, произведенеш суна дукха хета, суна кест-кеста арайовлаш, оцу яздархойн союзера, цигара а хьайогӀу, Делахь, хӀинца ма-дарра дийцича, Далла хьалха ду вай ша дерг, мел кӀезиг хан юьсу хаьа хьуна сан и Исмаилан произведенеш еша. Но суна цкъа а йиц ца луш, юха-юха ас мел ешча а суна мехала хетар йолуш, и нохчочун дог-ойла шен меттахь цхьанне хӀуьттаренна а ца боху хьуна, вай кхечу къоман хӀуьттаренна а ца боху. Ну, вешан истори вайна чӀогӀа хаа еза. Оцунах вай и вон елахь а, и хала елахь а, и цӀий Ӏенош хилахь а, вайн истори ю, и цуьнан мах вайна санна хуур дац цхьанне. Цундела суна юха-юха суна езаш, лууш, суна мехала хеташ ерг еха буьйсанаш ю Айдамиров. ТӀаккха хӀинца цара цу заманчохь хьалха и совет Ӏедал долалучу хенахь болх бина болу нах, Ӏилманчаш буй, Мациев Ахьмад вуй, Дала гечдойла царна, бац уьш. Цул тӀаьхьа вогӀуш вара хӀара, дуна Юнус Дешериев ву, тӀаккха Зенди Джамалханов ву, Тимаев Ваха ву, Чакаев Кати ву, Арсаханов Исраил ву, профессорш, хаза нехан санна Ӏилманчаш бара уьш. Делахь мел чӀогӀа къахьегна хаьа хьуна цара. ХӀинца санна атта а доцуш. Цхьа олуш дара-кх нохчийн четахь дакъа лачкъийна лелаш санна олуш дара-кх, оцу тайпана болх бина цара, Делахь ма шен къам дезаш нах хилла уьш. Дала декъал бойла уьш, и цара динарг вайн тахана дацахьара, вай тахана хӀоккхул болх балур долуш оцу хьолехь хир дацара аьлла хета суна. Уггар хьалха и произведени шен къоман хила езаш ю, оьрсийн маттахь хуьлу и, нохчех лаьцна хилчахьана, нохчийн маттахь хуьлу и. И нохчийн маттахь гуттар мехала ю иза, уьш вай еша еза аьлла а хета суна, массара а керла-керла ара яьлла-яьлларг йоьшуш хила веза. Уьш шадерг Дала делла ду аьлла а ца хета, делахь ойла йойту цара. И ойла яр ду вайн чӀогӀа оьшуш дерг. Бераз хьуна хаттарна, сан аьтто баьлла-баьллачохь аса еша-м йоьшу хьуна уьш, но хан чӀогӀа кӀезиг хуьлу. Масала, хӀара хаттар дала лаьа суна. Мотт Ӏаморна уггаре чӀогӀа тӀеӀаткъам беш дерг хӀун ду, доьзал я школа? ХӀинца оцу маттана хӀинца хӀокху заманчохь тахана тӀеӀаткъам беш берг ишкол ю, хӀунда аьлча и бераш цхьа 10-15 шо хьалха вай ишкол юьхьанцара классаш нохчийн маттахь ца хилахь, вай берашна беш берг ницкъ бу, царна оьрсийн мотт ца хаьа бохуш Ӏаш дара, оцу 10-15 шарахь нисса юханехьа хийцаделла хӀара хьал. ХӀинца тахана ишколе догӀуш долу бер хьадогӀучу хенахь дукхахьолахь шен мотт ца хууш догӀуш ду. Оцу хьехархочо къаьсттина юьхьанцарчу классашкахь юха и мотт Ӏамабой, и мила ву а ца хууш волу хьавеана волу стаг, цунах нохчи а вой, дӀавохуьйтуш ву-кх и ишкол чекхъяллалц Ӏама а веш иштта. Тахана ишколан тӀехь йолу нагрузка чӀогӀа ю, тӀеӀаткъам чӀогӀа бу. Ну, хила, ахьа ма бохху, хила дезаш ду, шен доьзалехь, шен нохчийн мотт хууш, ишколе хьавеача, оцу шен маттахь, шен кху боху хууш, хила дезаш ду и бер, оцу тӀе вай дахка дезаш ду, уггар хьалха махка бехк-м билла аларна и зударийн карахь гӀуллакх ду аьлла а хета-кх суна. Оцу тӀера дуьйна дӀа хийца дезаш ду-кх вай хӀума. Дала мукъалахь, вай ларамечу, хьомечу, къоначу нанойн хьекъал, кхетам тоьар бу-кх, Муса, цунах кхета. Дала мукъалахь. Иштта хила дезара шайн доьзалехь бийца нохчийн мотт. Муса, мел халахеташ делахь, вайн программин елла хан чекхъяла герга яхна, баркалла хьуна вай лараме телехьовсархошца цхьаьнакхетаре варна, тхан хаттаршна кхачам болуш жоьпаш ларна. Со тешна ю-кх цара вай ладоьгӀна а хир ду. Ахь мел дийцинарг пайдехь дара-кх, Муса. Дала могушалла лойла шуна, дуккха а даха дойла шу. Тхан къоман лараме, лакхара похӀма долу Ӏилманчаш ду-кх шу. Вайн республикехь девзина а ца Ӏаш, дуьненахь девзаш. Дела реза хуьлда, Макка, Дала могушалла дойла шу, шун Дала аьтто бойла, шу ца хилча а вай маттехь беш болу болх, кхин болх нахана дӀа а гур бац, ца хилча цуьнан мах хуур дац, цундела шу а Дала аьтто бойла, шу долуш тхуна дика хета. Лараме телехьовсархой, мел халахеташ делахь, вай программин елла хан чекхъяла герга яхна. Ас шуна юха а дагадаийта, тахана «Анайисташ» цӀе йолчу программехь дакъалоцуш вара филологин Ӏилманийн доктор, профессор, нохчийн меттан институтан директор, вай массара а лоруш, вайна вевзаш волу Авхадов Муса. Тхоьга хьовсарна а, ладогӀарна а шуна баркалла, Ӏадика йойла, марша Ӏойла.